Kalau menurut nafsu bapak-bapak, anang kelamak dia awak jadi kerajaan. Nah, tapi kalau awak orang Islam pak, nafsu tadi Ustaz, ndak nyuagi makan di Allah le pak. Ndak sampai ke 100 tahun no pak, sabulannya. Letoi deh. Atau mengko menjinaan nafsu ko jo puasa ambo calik kini lah banyak na layu kan. Di puasa lampir lagi. Kan? Jadi menjinaan nafsu yo mengurangi makan minum. Kan? Atunya. Itulah nafsu itu. Kalau ambo boleh magih contoh antara nafsu tu pak, jo peraturan Allah, samo kupiah jo kepalo.